Koe ke tētahi kōpai waiata Māori ki te karamatamata o te papatātai waiata o Aotearoa. I kōrero mātou ki te reo hōnenga o taua kōpai ara kia Dennis Marsh i tēnei wiki. Aku. He kōpai hau kei te tihi o te maunga I roto I te ao puoro. I feel like I've struck the lotto. I te putanga tuatahitanga o tana kōpai Māori Songbook, I tau ia ki te tūranga tuatoru. Engari nā te kaha tautoko o te marea I te kōpai nei, I piki ki te tūranga tuarua mo te rua wiki, nā wairā kua tau ki te tūranga tuatahi. Nāna nei I kaupare I ētahi kai waiata rongonui ki te tau ki tēnei tūranga. Ngā tāngata pērā kia tiki tāne me Britney Spears. It could be there for 7 days, could be there for 7 minutes, but I'm enjoying it. Number one, it feels just so good. Hei tā, Dennis, e hara te rautaki whiri waiata mo te kōpai nei, I te āhuatanga I kaha wānanga hia, e rātau. You go to the shop, you have a look in there, and you go to the apple bin, and you always pick the best apples first, and then you leave all that on for last. And so I did this with the songbook, the Māori songbook, and I thought, well, I'll take some of the best songs out of that heap and put it onto one album. And that's how we really come up with a good Māori songbook. Ko ētahi waiata I runga I te kōpai nei, ko pōkare kare ana, e I pō me terina. It's us, it's Māori. And I think to myself, well, how can a Māori album take first place on the charts? But it can, and it has. And I'm proud of it. Engari, ko te kaupapa matua o te kōpai nei, he whakamau I nei waiata mo te whakatupuranga kai te heke mai. A couple of revised songs that the late great Prince Tui Teka recorded. So I thought, wow, these are songs that we can't afford to forget. Nā te kaha hia o te maria ki te kōpai nei, kaore kore ka tutuki tau wawawata. He tā Gardner, te karere.